Чуғынҷах ағырығ тӧрир алнында Алёна Покоякова «Мир Сибири» фестивальда тимір хомыснаң танызып алған. Аның ӱні чиит ипчінің кӧңніне кірген. Ол хайди даа пу тирігнең ойнирға ӱгреніп аларға сағыс тудыбысхан. Соонаң чиит ипчінің хайиин пу фестивальда ханг, кӧк тиріг, тартхан. Пасха хан чирлерінде пу тирігні хаҷанох итчең ползалар, пістің республикада Шира аймаанда ла чайапчалар. Хырығ узарында аның паазы 800 муң салковайға даа читче, мында тізең 50 муңа теере. Ниме ол андағ музыкальный инструмент тіп, 2000 чылда Ферер Ронер и Сабина Шеллер сағын алғаннар. Амғы туста ханпанды кӧп чирлерде итчелер. Олардың аразында Хакасия, мастерская Хайджи, Владислав Николаевич Коков итче. Алёна хаҷанох психолог поларға сағынған. Тузы читкенде ол пу профессия ӱгреніп алған. Ӱгренчеткен тустох преподавательлер тоғыста аймах-пасха тиріглернең тузаланарға чӧп пиргеннер. Амды ипчі кізі пу кӧк тиріглернең ойнап, кізілерге полызығ пирче. Аның чооғынаң хайзылары чобағларынаң даа ундут салчалар, пасхалары тізең сыытха даа кірібісче. «Мир Сибирьзе» чӧргенде, анда город мастеров пар, и анда сатханнар аны. Кӧзіткеннер кізілерге, и мин аны кӧр салғам, ис салғам, анаң сағыныбысхам, что мындағ ниме меге чӱрегіме хайди-да чат салған. Алёна анаң андар кӧк тиріглернің тоғызына киріп, наа оңдайлар табарға паза чонға кӧп туза ағыларға сағынча. Надежда Боргоякова, Никита Сигай, хабарларға.